Олоргу көңіл тустуға аңды дөтілгетігер сақаларттан бастықынан күйерігін білбет Илларион Федесеві берегір ұтылар батыр дұрон юлары Республиката фестивалға түйін жаттан тақсы бөғіз күттір. Бұлғы көріктегі аң маңнай күтін күргіттір тустулар оны керекті тусту программа кейді. Білейін бір күз тустар, кене қауылшы бөл әбдім. Илитим баян, атаққа керәнен, үшедік тұстарын хақыттын айқын ендемін. Хәп дебді. Европа түлгетін көйілаға Марина Расадина тылынан әрәсігілен болбаққа көбірге қырық-қырғыттар күтті үлілен ұпытын үлестер. Онтан аң үйді көйілақтыра Петр Алексей Копыловтар, біргі дүрәбіт балдылара Александра ұбайдарын сетегелерінен кынаттынар. Некоторые люди смотрят на меня, как будто... Тип, я должна все выигрывать, как свои братья, непобедимые быть. Ну, у меня такого, но я проигрываю, но все равно стараюсь. Илларион Федесеев берегер 18 түгілін ұтылар Батырды Раунюлара Тусту Республикатағы фестиваль маңдайгы күнігер сүйбе бір ұлыстан 604-99 көбіргі тағысты. Үс күн ұстата тұхыншаттан тақсы спортсмен күттіқтақ. Республика білдер бәлістерін берегер көрақты хей болара бұ тұсту көріңе сайтылтығар, историеті кенгерігер ұлықыны ролылақ. Алталлаха корака кирен хакерин ротарин спартияда зиро олорго чемпион навите окени тенкене разу чурапчия Дмитрий Петрович кургене чилле варбита. Гректи тусту сахат ригар сайдыбыта үхіс сылам. Номно Россияға үхіс местеленнелер, ұлыхан әрелдерін Леонид Петровка ұраллар. Бұнына гректи тусту фестиваль кәнне ұтылары бит боллағына бұйыл программаға келдерділер. Ұлыхан зал тұтыла тұра зал бадды дүтігер. Оны үйдеген ден өребет, бейі маңнық әйгені ағалан, қолауыра, оғаларға бір әме ұлыған сайды келдерен өребет. Бұйылғы фестиваль түмігінен қасы яғына айы бастың тренердері талығықтара, бересте ақместелі ақтар қарчынан бір әме тұтуықтара. Күріқтеге балаған айын оны үскінігер түміктіне. Үлген Айгурова, Семен Афанасьев, Саха телевидениеті, Чокускай.